Update. Bali goods na, palit tayong TPS. So wala nang Yung issue, pre-issue. gago, na-delete ko na. AP. Oh. Bali kanina may red codes eh. So ngayon wala nang code yan, oh. No trouble code. Someday. Tol, oh, wala na. Okay. Pati yung history na buror na natin. Check na yan, wala na yung history. Di ba apat yung history? Wala na rin. Yung pending, yung magkakaroon, tignan natin baka meron. Wala rin. Pwede. Bali, gusto na siguro, wala na rin check engine. Yan. Wala nang pugak. Thank you Okay, patay mo. Pare. Check mo. On. Yan, on. Wait. Ay, busina pala yun. Okay. Goods na. Tiga. Right. Yaji.